Anai mĕt wa ah, anai hơdai jĕ. Mơ̆ hŏk mơak abih bang ƀing ih, tui dlăng, tui duah, tui kơsem, tŭm hơdră mơi kơ ruă ruê. Tŭm tơhnal mơi kơ pơdah brơi rĭm čô, kơ ană čar kơmar, lŏn ala ta ƀuh, lăng tơlơi hơdip. Ană mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa ah, ană čar kơmar. Ƀing ta hơdip, lu ta thâo ƀuh ôh, lu ta tui duah, lu ta tui dlăng. Đa ñu thâo, đa ñu ƀuh samơ̆ pơblang tơlơi anai lĕ, dah đa ñu ƀu khĭn ôh. Yua hơget lĕ, đa lĕ dŏ ƀơi plă tơngan arăng anai. Đa lĕ đuaĭ kơdŏp čar adih, đuaĭ kơdŏp čar anai, huĭ đa thâo pô, huĭ đa ngă sat kơ pô. Yua anŭn. Đa lĕ ƀuh mơi dŏ čar arăng anai dah mơi ngă tơ anŭn lĕ jing mơi soh tơlơi phiăn. Huĭ čar Mi, mă sat ngă sat tơ ñu. Yua anŭn. Yua mă tơ anai mĕt wa ah, tơlơi lu lu mơnuih thâo, samơ̆ ƀiă mơnuih tơ khĭn drah, kơ tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi khăp. Hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi đah pơngač, kơ tơlơi hơdip, kơ ană čar kơmar ta, rĭm rơmông. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơnit anai kơmơi tŭm ƀiă mơnit mông anai, tlam anai, kiăng ruă ruê brơi. Yua dah mĕt wa khua mơduôn ta, hmâo tui duah. Ayŏng adơi ană mơ̆n, ta phrâo truh anai lĕ kơ ka ƀu thâo krăn ôh, kơ tơlơi krŭ. Ka kăn thâo krăn lơi, tơlơi đaŏ hiư̆m pă, mơ̆ng pă kơ biă rai. Lĕ lŏn čar ta mơ̆ng đưm đă dah hlâo dah hlơi brơi kơ tơlơi tui kơ ta. Yua anŭn anai, tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê glaĭ, kâo tơlơi pơhing anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo pô kâo thâo ôh, kâo sơdai mơsĕ tơ ih mơ̆n. Yua anŭn anai ră anai lĕ kâo yua dah kâo pô. Tơpul kơmơi tui duah, tui mă, mơ̆ng hơdră ƀing mĕt wa, khua mơduôn ta mơ̆ kơ thâo. Anŭn anai kơ thâo lĕ kơ brơi ruă ruê glaĭ kơmơi, mơi ruă ruê kơ brơi ană čar kơmar ta ƀuh klă. Kơ tơlơi hơdip. Bruă ngă, ta rĭm rơmông, mơ̆ng anai plon dih. Anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai, hiư̆m pă blung hlâo, mơi kiăng pơčah, pơdah tơlơi ruă ruê anai lĕ. Anŭn mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni, rĭm čô anih, rĭm kwar, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, tar ƀar lŏn ala anai, ƀing ih hmâo krăp ƀuh, asăp mơi pơdŏng blŭ anai, ruă ruê. Anŭn hlâo kâo kơtŏ anai hơdră anai lĕ, yua anŭn anai. Mơi brơi tơ ih, mơi klă, pô tui duah. Kơ bruă hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn mơnuih ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Lu lu mơnuih ruă ruê kơ tơlơi ta khăp. Lu lu mơnuih tơpul mơ̆ ruă ruê thâo ngă bruă krŭ kơ kơđi čar. Ăt hmâo ƀiă mơnuih mơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ yua hơget, abih bang bruă kơnơ̆ng ƀiă đôč. Tui truh ngă kơ bruă anai. Mrô sa. Dua, ta đaŏ Ơi Adai kơ kaĭ. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč, tui nao ƀơi anăp Ơi Adai. Tơlơi khăp kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi lŏn ala anai. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč tui ngă, rĭm čô ƀu tui ngă ôh. Yua hơget lĕ. Yua pran jua ană mơnuih ta lĕ ñu, ta lĕ anŭn ƀu hung hăng ôh. Tơlơi hiăp mơñum, tơlơi hiăp lưh ană čar kơmar ayŏng adơi ah. Abih bang. Tơlơi ngă anai ta ƀu năm ôh. Wơ̆t kơ pô kar kaĭ. Brơi ih thâo. Hiăp mơñum mă. Anŭn ta ngă anai yơh ta ƀu dưi ngă. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruă ruê brơi. Kơ rĭm čô. Ayŏng adơi ta. Mĕt wa ană mơ̆n. Pô ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn anai đa lĕ, hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ anai, tơlơi pơkơdơ̆ng anai. Pô dih nao, rơngiă hĭ, pô dih rơngiă hĭ, rơngiă hĭ. Ră anai pơ čar Mi hơnai lĕ, ƀing thŭn khua, ƀing kŏ kơnâo, kơ kơnâo kơnăk, mơ̆ng đưm đă ră truh hơnai hiư̆m pă. Kơ tha drơi lĕ, đa 70 thŭn. Đa 80 thŭn anai đa. Đa dơ̆ng čŭp tơm bruă ngă. Pơ ƀing sơdai bruă anai hiư̆m pă, tơdah ta hmâo ră brơi kơ ta ñu. Ta hmâo ruê jing bruă ta ñu sơđŭt yơh. Yua hơget lĕ. Kâo kiăng lĕ đŭt. Yua đa ñu sơđŭt lĕ. Ta ƀu thâo ôh bruă kơđi čar anai ƀôdah blan anai hă, ƀôdah blan anăp hă, ƀôdah thŭn tơi hă ñu lĕ. Yua anŭn mơi kiăng pơdah ruă ruê kơ brơi. Phŭn akha, hăng tơlơi bruă ngă. Kơ tơlơi hơdip kơ mĕt wa. Ană čar kơmar ta. Mơ̆ng anai pă tlôn dih. Kơ rơgao laih. Pơ ta dŏ hơdip ră anai, ta kiaŏ tui gru, anŭn mơ̆ ta dưi ƀuh hơdră kơ bruă kơ tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi gêh gal pô phung roh, tui sua kơ lŏn ala ta. Anŭn anai ayŏng adơi ta kâo kiăng ruă ruê mĕt wa. Tui ñu rơña anai. Ñu lĕ ră anai kâo ƀuh pơ čar Mi dih hmâo sem gru kŏ rơman. Laih dơ̆ng sem gru kyâo pơkăl hăng hna gah Jrai lĕ hrao. Laih dơ̆ng hăng reo gah Jrai lĕ hơkă. Pơtuah hla gru anai, hla gru ƀơi sĭt. Hla gru ƀơi ră tŭ yua tŭ jum. Hla gru ƀơi hlâo, hla gru ƀơi tơdơi. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai kâo tơlơi pơdah anai ruă ruê anai lĕ. Yua hiư̆m pă tơ ñu dưm hla gru kŏ rơman, hiư̆m pă phŭn akha ñu. Tơbiă anai tơ răm dưm ană Jrai ƀe ta kŏ rơman. Anŭn đa đa mơnuih ta pơmĭn lĕ akŏ rơman anai ñu iâu lĕ tự trị. Tự trị lĕ jing ƀu hmâo lĕ khai jing tự trị tŭ pŭk hăng Yuan mơ̆. Akŏ rơman lĕ jing ƀing Yuan anai git gai, hmư̆ mơ̆ rơbat nao pơdih ta jing ta pô prŏng pô lŏn yơh. Anŭn yơh lĕ. Ta kiăng tui ayŏng adơi ta pơblang. Jing ñu dŏ ƀing arăng kiăng abih bang ăt tŭ yua kơ Yuan sel mơ̆n. Samơ̆ ta tui kơ quyền ta kiăng kơ plơi pla čăm ča ta samơ̆ tuh jia lĕ. Yuan pia đóng thuế, đóng thuế, ăt tui đóng thuế pơ Yuan mơ̆n. Ñu iâu tự trị anŭn. Kiăng tui kơ kơsem abih anŭn, ƀu djơ̆ anŭn ôh ayŏng adơi. Djơ̆ tui ayŏng adơi ta ruă rơwe tui lĕ tự trị msĕ Yuan git gai ta ôh. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn anai, tơlơi kơ sem gru akŏ rơman anai Yuan pia hla kơ anai lĕ, akŏ rơman anai lĕ, yua dah tơbiă mơ̆ng ană čơrơbê brơi ta mơ̆, hlơi ngă brơi. Phun tŭ tŭ ơ brơi hla gru ta anai, mơ̆ng đưm đă hlâo tơpuh ta anai. Sem gru. Sem gru akŏ rơman, jing lĕ sem gru Prăng tŭ ơ brơi kơ sem gru kơ ta anŭn. Brơi ta ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Pơ sem gru yua hơget ñu ƀu dưm ôh pơtŭ, ñu ƀu dưm ôh blan, ñu ƀu dưm yang hrơi, ƀôdah ñu ƀu dưm ôh tlâo kơdrĕč. Mơtah, kơñĭ, ƀôdah mriah, ñu ƀu dưm ôh anŭn. Yua hơget lĕ, ñu dưm akŏ rơman. Anai lĕ ơi yă, ta mĕt wa đưm đă hlâo dih. Ta thâo laih rơnŭk anih Tây Nguyên lŏn tăp kơngư ta dih. Hlâo dih. Lŏn tăp kơngư ta dih lĕ đưm đă hlâo ơi yă, ơi aduôn ta đưm dih. Ñu hyu đăm pua lua pơnah. Čar kring. Tơlơi ƀôn đôn. Ñu iâu khul sơnŭk. Khul sơnŭk mơnuih anai lĕ sơnŭk anai lĕ ñu drŏng sah pơmă ñu anai ñu. Ñu dưi đăm pua lua pơnah ñu hmâo rơman amăng sang ñu lĕ hmâo 100 drơi. Yua anŭn anai sa hrơi. Ñu anai hyu hmâo sa drơi rơman akŏ đôč. Tơlơi ruă rơwe anai lĕ hmâo mĕt wa ta mơ̆ čăt ta ngao mơ̆, ñu brơi lĕ kâo, kiăng kâo ruă rơwe klĕ, brơi kơ rĭm čô. Ayŏng adơi ta, ană čar kơmar ta ƀuh. Sa drơi rơman akŏ, anŭn ñu pĭt mlam hiư̆m pă, ñu pĭt mlam ñu pơrpơi. Wơ̆t si hơnŭk anŭn. Anai khul hơnŭk. Pơrpơi ñu lĕ tơdah ih kiăng rông rơman akŏ anai lĕ ñu lĕ. Ih rơman, ih 100 drơi dih ñu sa djai abih. Ƀu hmâo dŏ, ih hmâo dŏ ih ôh, ih kơnơ̆ng rông sa drơi rơman akŏ anai. Pô hiư̆m pă. Pô hmâo, pô lĕ, pô mdrŏng anai hmâo rơman akŏ anai hiư̆m pă ñu mĭn. Ñu mĭn ñu mă rơman anai yơh, ñu ba nao kơ čar arăng. Hlơi pơ čar hlơi ñu ba anai. Ñu ba nao kơ čar Thái. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai ñu ba čar Thái, anŭn tăm pô pơtao Thái ñu ƀuh tơlơi anŭn. Khul hơnŭk anai lĕ ñu ƀuh ñu ba anŭn. Ơ ñu lĕ djơ̆ yơh, ih dah sĭ rơman. Kâo hŏk mơak ih sĭ rơman, dah tŭ ih sĭ nua ñu lĕ. Tui anŭn tăm yơh, pô anŭn tĕ nua plơi. Yua rơman, rơman hiam pơmĭn rơman akŏ. Yua anŭn sơkơi anŭn lĕ pô, ơi si hơnŭk anŭn lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ kâo hmâo sĭ ôh. Yua dah kâo pơsang rơman kâo lu laih. Anŭn yơh rơman anai lĕ jing kâo brơi kơ ih đôč đač yơh. Yuan pia biếu. Ñu lĕ. Yuan lĕ tặng biếu. Pô pơtao kơ Thái anai. Sa drơi rơman akŏ anŭn. Anŭn yơh. Pô pơtao čar Thái anai ƀă ñu hŏk tăm yơh. Ñu lĕ ih anai lĕ jing mơnuih kơnơ̆ng kơnăk, ih lĕ jing mơnuih thâo đăm pua lua pơnah. Ih lĕ jing ñu iâu vua săn bắn. Vua săn voi, ñu jing săn bắn, vua săn voi anŭn ñu iâu. Khua tui hyu mă rơman amăng tơlơi. Anŭn hiư̆m pă lĕ, anŭn lĕ tŏ mơ̆ng anŭn tăm yơh. Pơtao Thái anai kĭ ƀơi hră ñu lĕ jing pơtao pô hyu mă rơman. Vua săn voi ñu iâu. Anŭn čar Thái anai kĭ ƀơi kơ ñu hmâo sa pŏk hră anŭn. Anŭn anai ñu klĕ plơi pla ta dih. Ñu klĕ pơ anih lŏn tăp ngơ ta dih. Tŏ mơ̆ng anŭn Prăng trŭn, Prăng dŏ pơ ta. Trŭn pơ ta hiư̆m pă. Yua anŭn Prăng ƀuh hră tơm kơ čar Thái anai kơ ngă pơ kơ ñu lĕ jing vua săn voi. Anŭn anai Prăng pơkra brơi sem gru akŏ rơman kơ ană čơrơbê Tây Nguyên kơ ta pô. Tŏ mơ̆ng anŭn mĕt wa. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi pơhing anai lu lu kâo ƀuh, kâo hmư̆ ruă rơwe đa lĕ gah Bơnông yơh, akŏ rơman anai. Đa lĕ rơman anai yơh, yua ayŏng ană drơi, drơi ană plơi pla ta lĕ. Mă rơman anai sĭ mơdrô. Čơ dram, kiăng dram, dram gơnam anai nao čar dih, nao kring dih, nao čar dih. Nao kring dih, anŭn ñu lĕ. Sem djơ̆ mơ̆, anŭn tơdơi kơ anai anŭn, hlâo mơ̆ng phŭn akha mơ̆ng blung lĕ. Jing tui kâo ră ruai anŭn, tui kơ met wa ta mơ̆ng čar tač rơngiao dih ñu brơi dih. Yua mă mơ̆ng anŭn yơh, jing arăng ngă kơsem gru ta. Jing pô wơ̆ săn wơi ñu yua. Tơl mơ̆ng anŭn ană plơi pla mơnuih lŏn tơpơngư ta hiư̆m pă mơ̆ng anŭn ta thâo sĭ mơnia pơ Lào, Campuchia. Ta sĭ dram gơnam ta lĕ, truh pơ Thái, yua pơkiăng hăng rơman tơsel, ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai mơ̆ đĭ rơdêh, rơnŭk đưm đĭ yua hăng rơman. Kiăng đĭ ƀơi tlôn lĕ rơman, hăng aseh dua anai yơh. Ta tui dua hyu, kring dih, kring anai. Yua anŭn ayŏng adơi, kâo tơlơi anai ră ruai kơ tơlơi sem gru anŭn, anŭn kâo pơblang brơi ih, ƀuh klă anŭn. Pơ sem gru, kiao pơkăl anai lĕ hiư̆m pă, sem gru kiao pơkăl phrâo anai yua hăng tơlơi đaŏ, thŭn 2001 anai đôč, phrâo hmâo. Yua anŭn. Anŭn lu mơ̆ arăng pơtranh kai, Yuan, yua anŭn tranh kai mơ̆, tơlơi pơčah amăng tơpul kơ ñu đa ơ, đa ƀu ơ, ôh sem gru anai. Samơ̆ anŭn čar kơ tač rơngiao ñu tŭ ơ mơ̆n, ƀu djơ̆ tŭ ơ, ñu tŭ ơ mơ̆n. Samơ̆ tŭ ơ yua hăng tơlơi abih bang, yua tơlơi hơdră. Ƀing ană ƀôn lan, ană pô djă bruă ñu kiăng mơsĕ anŭn. Quốc tế ñu chấp nhận brơi. Samơ̆ anŏ yua mơ̆ng anai pơ anăp ta krăp lăng met wa. Tơdah kâo lĕ ôh sem gru anai, ƀu djơ̆ sem gru djơ̆ abih bang ñu mơsĕ. Yua sel. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi ah.